Ite karibu na endo mwancho muligelio Getembe television na kulire iranga asomuro birugwe gikaro litkolia rero gikaro kya Getembe nde nabageni bengincho ase studio ngokwanira abayishimiwa baito be county assembly ya Kisii abayigona batebye topic tatu kumanyanga nkikyagerete abayishimiwa abayiga mbaikirana ase taro yaringe South Mugirango litkolia Alhamisi deputy president nabarayi bande ngokwanira abayishimiwa kurwa aiga sensemo nomusike John Maisibombati omu MCA obumurenda Yerime Abonchari omusike Ronald Achira kurwa Muticho Ward Yerime ya South Mugirango naboigo omusike Anthony Onkundi Kirage kurwa se ward ya Gesusu egotoka ime constituency ya Nyaribari Masaba. Karibu sana abayishimiwa na inde no mogokone ko banaye ndikere ujumbe abo ase nambeyire ase screen yao naboigo tobe tugusanga ase nchira ya beno nyukubwate riborio ngokwandire bago akesimi oborio riborio tobe tugusanga goika chinsa inye tete guchakira ase abayishimiwa baiga bonsi baragukwanya yo moncho muligeri kyagera ase nsemo ye studio nintwe korenda ase nsemo ye TV me naye mwishimiwa kwana nabagusi biyamono maigura asa marieta ana enkoro kwa choni mbati gando MCA obumurenda Ward Korubonchari anda ase county ito ya Busongo nigonde bune chief whip majority ye county ya Busongo nande ese amangane party yana ne party ri mama etene yo mogusi ekoruku UPA ri mogeti toroche nga 2027 nerego chako gambensi ito ya Kenya nare ye party yana ne kabisa. Biyamono sana Mheshimiwa Achira. Asante Muralia Samarieta kolo corona donga Achira igonde omo MCA kurase ward ya Muticho kutoka South Mugirango igoncho ramane kama kia UDA wacha se county assembly ya Kisii ase county assembly ya Kisii igondo mo chairman of standing orders the rules and procedures standing orders chiko guide the procedures ya assembly na activities ya Jones. Okay. Asante karibu Matagera. Thank you very much. Mano Muralia anche gongoro ko Anthony Onkundi Kirage ndo mu MCA we ward ya Gesusu aire Nyaribari Masaba na anche buno minto Mheshimiwa Mbati atebire ona achore tune chama ya UDA gochase Kisii County Assembly amuna abantu bagesusu igonde vice chair ya Public Accounts Committee se assembly yetu ya Kisii. Mano Muralia. Buyamano sana. Mheshimiwa Ombati nigare ase bunge kusase county assembly ase tamu ya gatatu chingaki omusike Kirage enere tamu ya entangani omusika Achira nkorenginga nere tamu ya entangani kuwakilisha abantu bali abamuticho. Bono bashimiwa baminto litangani kigima ngoka biyanga mwanyore chinga kigo cha gukwana nabagusi. Mheshimiwa Ombati tinka giretinga kwanya kugenda interview ende yonzi ye TV go studio ende yonzi ase myake yiga 12 wasabiri ngiye kogera njena nya kogenda na ande tikana ate o manda bwana utatiga gankoranya be kanja mangana na mange nkoranya be kakorwa ase assembly ito ya Kisii ongo tumba mangana ande kabisa anywera kujia so mwana inchi ande keregento kia beire kenyoro gose kia beira ande kia korekanire no konyora ngoja nawo chugura kini nanya gocha se studio buna lewa na chirega sababu yane tangani nelinga je nanya kwali goje se studio ndero nanya ole to kuongalika paka nje na robina ale ke kuru moisonde gana minyokire sipitie ntambe ya igoro na tenga leo tigana anda korara no ne studio yo kabune kororokana na minyoka iga paka na ikire na yakuna na ikire nanya kwali pivento umorali ketena na ali etikonchi kalinde ngende egesa lende ngamateri egese kinchombo lelime yakushito kotakana into kiabera nga na inu karasu kagochanga lakini tokateba ninga ntoche togende na era chikongwa chibunaga niti iwatinda banga gochio bia mono Mheshimiwa nkori request oyo minto kariri korwari asensemo ya transmission onchezere kikwe getangani kiomo senator omochoro Glorio Ruoba oyo gogo akwa isiko asichinga kibune chiga chiabona Democratic Alliance. Okay. I'm a member of UDA. I am specially elected under UDA. And the only thing is I have divergent opinions because I have not changed
who I am from before I was a senator and now. And let me tell you what's happening with this government, my government, our government, is that we have our president surrounded by boys. And these boys who are around him, every day they wake up with an agenda. For instance, and allow me, don't cut me short. They woke up and said, huyu mtu wa Murima lazima to deal na yeye. Huyu mtu wa Murima, we must deal with him, we must remove him, we must impeach him. And you know when those boys come, they come with pressure. They come with pressure, eh? You know he has done this, yes, they make you the agenda. And everyone is suddenly being stopped from doing the work too. We have a current project, we must remove the guy, huyu mtu wa Mlima. Okay, fine. Some of us, we are small girls, we are new. Haya, tutoe huyu mtu wa Mlima, tumemtoa, right? These boys have made you an enemy of the Kikuyu community. Then you would think that we will put our heads down and we would work. Before you know it, the boys have come back. Mr. President, we must deal with this guy. We must deal with Natembeya. Natembeya must be harassed. We must make sure he doesn't go back to office. This Natembeya guy, he's this, he's that. When the boys come, remember they come with pressure because these are boys. And the president, he succumbs. We are now dealing with Natembeya. Before you even finish dealing with Natembeya, they have come with another agenda. They are forgetting all these things. Now, kuna huyu mama kwa na mdomo. Huyu mama nakwambia, boss, wacha mimi nitadili na yeye. We will follow the processes. If we are the ones who impeached Gachagua, a nominated senator hata tushinda, usituambie about president. Okay. Boss, let's deal. Pressure. The boss has dealt with mtu wa Murima, they have made him an enemy of Kikuyu. Okay. He has dealt with Natembeya, he's still dealing with Natembeya, they are making him an enemy of the Luyas. He has now come to Senator Oroba, young, Bia mono, mwaigure buna omo Senator Mochoro Gloria Oroba, oye kiama kia UDA, gia kaisi kobuango iga, paka gazeti ya serikali, gwetera somo Senator, omo speaker bwe Senator, omo skema Son Kingi, akalika na kotebanga Gloria, orusi gwekoba, omo Senator kurendeke gambero, na ende nkia mwira ni temporarily ekero bagenda tukurigereria mangana iyo ndege mushimwe kirage gochorere ne kiama kia UDA aya no mugusi twabere tugukwanira bo mugusi kwanira nga mangana iga a Gloria Oroba ya mwana omura ya Dennis mangana ya Gloria abacha agete kunego so lakini bona sai keire otokonya kweburi nga magosa kia koleta mskimati ya chite kirare airport Gloria na rokane toro. Clips nchi atarite social media ondeta yo ruete nkwana nonya ya mari na ndetingi weti Gloria gago teba kende yonsi lakini ga chite ko receive Matiang'i ko wase airport. Matiang'i keracha gusia acha gokwani abantu. Gloria naenda karokana ase abantu ababalenge ko ariganiyo mo musikimati yangi usiga abarayi barenga bange na Gloria no arenge wono timanyitie ko mucha kwae nkoro kioko gekogera okwenda kwariga ni omuntu gosomogeni ukire because Gloria cheta sengenjo Matiang'i no mugusio mwabo kero kinna boranyo no muirio achire ko iguru airport so engane ya Gloria ko gosukigu chensinyo asengencho maybe arokante ko bana Matiang'i inchebuna omwemsio gesusu na bongoranga jarenge fair go seri gwasengencho yo kwenda kurisiba omonto or unless na kwanite ngana ekogenda isiko ya machiko yekiama. Okay. Mheshimiwa Wachira, kiama kia one kia UDA. Kiama kia nane kia UDA. Yes. Ande amaene gote wo maene Gloria Oroba takoleti any crime osakoleti magosa andons atakire kwa iwe discipline cross party. It is about petty politics era se UDA kidogo asenda tebe. It is petty politics because Gloria tara tebanga o support ile chama ngao. Was Matiang'i tabati chama ara tebanga na support ile chama. Gloria is UDA, Matiang'i is a brother to Gloria. Yes. Ekera chite kukaribisha ndugu yaye kuru airport na ekera chite korolekana na ile stadium na onya ntu watu wakaleta kina watu walenge ntu ndora ku disciplinary and reaction ngana ki ngitu walenge kutu walukaribisha Matiang'i because Matiang'i is our brother. Yes. Is our senior lenge public servant ulenge gaiga Matiang'i taratebanga ere nabwate party yaye abantu bacho ni party yaye taradekere party ndeyons but nabwate intentions choko tenene kero kibo president which is the constitutional right yaye nera takero tenna ngaki goika kinga kira ikara tangase na leo ndo acha kuera line
for now ntu abatochore na UDA ntubwate freedom yo associate because nonya UDA yo kenyene nechoreta abantu bo ODM gocha serikali bakolega sinero ekero abo John Mbadi bachore tugocha serikali ya Kenya kwanza Raila talenge nonya Kenya who is the party leader talenge oiga lenge Dubai talige tiru na tebeta ngaki achita kanyara bachori talige mbali party talige tiru eba discipline ngango kata mojo kolega sina Kenya kwanza because they are ODM members na kiwata ODM ereta ba discipline so nche koranga it is petty politics erega ande na igule speech ya Gloria out of boys it is about of 2 to 3 boys what petty politics bataketa supremacy ya kusi ibata nyale yante kunyaleka. Thank you. Mheshimiwa Mbati naye kongonta ase county assembly ya Kisii na inde ndengi nkuu arengo ekero barayigeta banene kurugusiga yabo Chris Obure senator na abanda abange babo mangi bari korosyo abo magumu buntwaro rasi bwasira guchi mugusi ntoramo ikiagera asaba ikabagwa ka Glory sikabari batangaine nabagusi ngiora kwani kurengani no akuruta sikiama kia United Progressive Alliance Bia mono morali. Jega ntonda tebe igoro ya Muswati Ruoba. No buaba bwa siasa bole serikali to bwate ya bona iga. No buaba kiagara. Jena nya korra kurukuru umukungu. Korwe serikali ayeligere linone serikali toraja kere ya moine ro to merete biya. Chetindo chia serikali ya Moi abantu nkogosa barenge barunguchusiko tindo cyumukungu nona yo mukora runguchu ngaye kararuororo to iche serikali ya Mwai Kibaki mukungu nona yo mataseliri to iche serikali ya bete ya Moi Sonde Uhuru Kenyatta tindo chinje mukungu nona yo mokoseli to iche bono bunantu bono noni twabagusi umukungu nonyogosiri toliko maseli ngabongo ngosenga nini mukungu oko rutaga bukwa rutama ngana gabwa marito mangana aliya musamba kera musambire arabuye ko chinkora cyanya ko ingando cyabana nagose igante dente bange serikali ya UDA asinge sire to mwerekyo bono nde bwensi abo mukungu ne chita cyakurutu abantu abonde bwensi ukwanire kendi gyose no kurutu chinta asinge njo bamaete nga 2027 yo mane inkatorochi bona katorochika ngiga kwara to kwasuri kuchianga bona mapema ati goli uko twasuri chianga twaramo kuniboko umusubati yo gatukwa no mane wa manene ekere oyonde matiengi achete airport musubati utakwaniti no korokana gwekarorokana tase bicha arorokane teiga boli chikiripo ganga oli no ruo borali ekero matiengi achetega onde oruo batairi bagana ona arakwane takwane tikende bona njenare kuboria serikali ye igerororo mboli bakaba gusiba ito abo bamokorete bitina mono ekiara abantu abana barabane nase epati ito ya epati ya serikali ya UDA tobwato Moscow soro tobwato Moscow Chavet ne role tresara ye epati ya UDA ya serikali osoro ne role chief majority ya national government ese serikali yejime kabisa abantu babere nabagusi barabarito babwana to kuligere barore ngaki oy mukungu bano gwakwekeranya nonyogusi gusinoyo bwarali abantu abana babegete pressa kabisa bago tukutomo mukungu isiko nande mbamaete ntunga abagusi ntwe ntoli kwa seri mukungu style ye bamwasereti yeya gusinga ikwanya ko igwege ntubuneke ntuntu anyaka koleka njera banda atebenga osoro na nyakundi mba kora magosa manene ekiara mbai mogeti none litukelimo bagende kuchikurwanira umusubati yo batanga nintu abanyana ga nintu to nche neturasara ye pati umongina nchwango to ikarasi to kwana mangana osoro na era imokaga ndamaranga ninche nde chifu nkie kabana kiabete nchwanga mangana bai karanse baro abarangi ababusi bande abachumbe babusi bonsi baiche bababugati si babate yaya ekenke geta kwa baigaro kandete takole tikene gyonsi utatigarro kandeta so mwana mwabo tikatora mangana nga kitoko mate mbachi itiko modivene nalo koboliga yara kwa banga matiangi ga kwete igogiro ligare ko kanu utatendia matanga yiyo amatiangi
yale ko banga matiangi tale nge moyo ga kwete igo bana groba musubati yo yale kuoro kororo igale ko butunga inki kwachira matanga matiangi. Okay. Batigo sore tara rekana sa kwa na public igoro ya Gloria kero kende igakirete. Jafet roro rekana baka na so mtandao oyokurika ekiagerera ni treasure ipati. Ntomoroje. Buya mono sana. Bono teto tiga ya Gloria mwensi mwarure birengere bino turigerike rigeto kiba kunete sana ino buna ba MCA na ende ntaete kurigerera mono aba MCA be ruling party ya UDA musikekera ga mono musike Achira no mugirango. Yes. Mo deputy president bwense ya Kenya ochire bogirango. Yes. Asimo gwente koba buna ba MCA ebintu mbyaru etugalia agakwana chira agakwana chi stadium ibere yanyakeyo ne ende ne ibire ne riera lakini agakwana ebintu byarenge kobo. Yes. Lakini bune counter assembly ya Kisi Engima aba MCA baigetomba tatu. Musubati Celestine, Musubati Dolphin Bwari, Musubati Edna Kwamboka. Abo bare chinomini ase kiama kia UDA. Inubuna barimo kurwa se ruling party ngo chakirae. What happened? Onye epati yaro chenga biera ngeli nominated, chiti party elected, that is their choice because we were not invited. We were not even informed. Okay. Karna politiku nzuntu atebetiku. Tu arangeretiku. Karna politiku njena politiku ngana ki, I was not aware. Njena iguna njena cha kubuna ndo wako ukuru mitandao nga deputy president niko koraleki go chale UDA. Ndo wa UDA ondete yoto bo tebeti. We have our whip. Kenya Kwanza. Okoro kubozi mairu. Na onereta tebiri. Ondete hiyo motebeti ngana ki deputy president niko koraleki go chere. Ndio hiyo nasikia tunasema kuna madharau kidogo wana. Aba MCA bacha ile ile kulikorolekana. Ndio hiyo kuna madharau kidogo. Kuna madharau kidogo because na aligere tunaona sekera watu waika na kubolia. Umo sikio mujumbone. Yes. Aje taka tabana ki aba MCA mbandiki. Obwo matebwa no mujumbo Silvanus Osoro na kibole kiagara no mugirango iri bintu biri byachiete ko na nugari ne interest yabagirango e relationship yawo no mweshimiwa Silvanus Osoro. Mugirango paka president Ruto chirororo. She promised to rule kurman paka maragaba until we see bagiranga ba kwegena geto kya Ruto. Eline bantu bachite ko akia abantu bachite ko akio kuti tuko saiko kene kya Ruto alikira banga until we see the reality. Parabu ne yetago ekona nyamugeteni nyamaiya. Eline lya gatano yaje ko tangaso. Eline lya gatano. Talibanga tangaso. Obwo amatebwa no mujumbo nga kibule. Obwo mujumbe ne gasio National Assembly yakora. Na inchi gasio ne korone county assembly. Nyo lebi ndokoro se county government ya Kisi. Yes. Nsuko mebige nda sabantu ba ward yane. Mujumbe ale tebi ndokoro se National Assembly, ale tebi ndobiche ase constituency ebidara chibita ya paka bono. Mheshimiwa maite kumba chole na kubuli. Ngoligera ni mule riso ne riso mwatebe ni kya problem te ka tokonya nango kwa na tole. Lakini tako kubulta ko consult mangana development. Iga manye tekeregentu. Ona kara manye tekeregentu uso kumutika. Iga guchaite. Iga to chaite apa MCA bonsipi. Iga chaite apa MCA. Ekine kyoroka linge kiame kya UDA buno musikombati ate bankiri go chiande kyageronye grassroots bu amatembo yo between omujumbe no mu MCA bali muri ko ruase party ya muri elected from the same party muri ko rigerera nande muri ko teberana. Is it an indication ninga ande tayo mugo chi special I no moralia no uroche kigendrete no nyane president yo katejo tena UDA because aste to because to chaya ine. Omweshimiwa Anthony Mkundi Kiraga. Naye tochikiri. What happened? Mbe mwana Marali Dennis. Ase Kisi County Assembly igoto cholire aba MCA batano kurose kiama kya UDA. Ase inje na chira tore. Na aba MCA batatu bane nominated. Twensi tore kianda. Ekero omusike deputy president achete South Mugirango ngwaroche aba MCA bali barengo mbatatu boka bare nominated. Kero kende karokana barabumba achigetwe. Yes. Una achira teba intu batano onde tayo ochikire nga deputy president gochere nande igakoru kiama kirimo cholre na kerokyo. Konde bosonga ngonya kuligelia abantu bane bintumba kobere ko kigesu ningumereta abantu bande bakugenda South Mugirango bakomboli mu MCA nakyo tali kwenda se deputy president yegoja kabate ya timanyi tigo sengo charenge naro cyo mutandao nande ngamba koranga no buli mutali goja lakini above all ntuchikiri go setinchi kirinche buno mu MCA gesu ocholre under UDA party
Elia kabere Marali Dennis ekere president ego chagusi utambe e procedure nero na kigo kera no nyomba ati utamrojo no ndebo na MCA onde bwensi e procedure nero aba MCA to guchiko kugenda se function president wetira ase speaker ito twamanya konyore report kuronga aba MCA mwensi mwachikiru mugenda segete go se president ngochera segete inchuo bakore ti invitation Elia butambe elitokonyora buna aba MCA so above all intuko tagaenda alia na ndagete ko bwate cyumwe sikia chira kare na karoro bwa matembo arengo buye ime chama ya UDA kero kende gento gekobo achira na bakorangiru na botokorikiru nonye SMS twate mwambia tumira na sigite katikati ya ibintu mbya chabi gaonchuka ekabanga nonye abantu bali batendete UDA Kisii County kiro muntu bona agokora ibintu kobwaye kwanyoranga nonya banene bagoja ndori gotebigwa kero kende abantu bagite baba selected bakega barangirwa rabu kiraga senga isaranste Kisusu ali ngo itemba kana abantu baminto namanya koromo tanda nga nyarebe narenga sigite aba MCA barengo nayo tarengo so obuchaimboro obu achira abekire noko taigwana nkoro ime ye chama ya UDA ngebeke byego murari koruto chorwa ni kiama kia UDA inche nanya korrano nyabarai bali ba UDA bali abanene baito bono togotenga inche no MCA oyo no mujumbe oyo no senator oyo no mugabana ogotorangiriamo toteme kubika nonye echama yitu boronge igase region ya Gusii nakigekera boniga andonzi uratenne ora yabasa kwe bacho tebenga tinchori na UDA asenge ncho bono bwamatobo mbuchiti kwa gachu mapema oroche kurugore bintu nonye bikogenda bikoyumba iga wono okobwa nonye gotenga injeno onchori na UDA so obwamate mbulibya moralia na indo kuigwana igokoroka nga ugwasa legete kale gochimbodo tokare kuria lezinga obuchai bono bulime ntara irana so mweshimiwa Mbati ikine kioroka ringe kiama kia UDA ngukukere Gusii kiagero mweshimiwa achira bunari kigoteba na tatebeti straight ekene Kenya sayengelinga ogotanta ngoro wase kiama kia UDA ogotanta ngoro naende kulikora base kuita nonye chama kabisa nonye bono nabaganiko kebeka amo nkaete mio y'abantu ya chirare mweshimiwa Mbati Marali I know your UPA broad based nero lakini igoro ya South Mugirango aengwa chigetwe na onye to chikiri una kwegura abaiga bakuru base party yekiagere deputy president yense ya Kenya nero Romo Konyi bwe ruling party lakini barabu mbanyorete information na barabu ne stakeholders bara se party aengiura kwana Maralia egente kyo nkiarenge ngano Mugirango byekorenga achikwe kiagara nakina kubore kya no munchari nenda no murai ekiagara a deputy president yense kegocha oyiganga nga ine president yacha ekiagara igacha on behalf of the president ye republic yense you kento kelia nkiarenge ngagocha igaiche kienyecho kanga ngano musabu chibu bweta igorenge kominyokia abantu asepusa ime gweta abantu bagwekumbicha ngankige kagenderete kelinegento kianenge utangaza urana inche bune whip nabana alenga go chiku kiara incho no murayo manene bwe county ya Kisii my leader majority go ikarenge go chiku maneno itongo chale togende intwe tomanya kwa moparais abaiga kere twanyolire report kurwa speaker leader majority sinde njebana no kwa moparais abanga yaya deputy president ngo jara asigete twensi pitokaleke togende tochiko mwamagoro lakini report itecheti noni njetima njengo ja gustukia ngabokirango magani narengo ngaigwa iganta etente beiga nanya baminto bakorera ngepati ya UDA tebwa mate boronke go ja saba MCA tari asaba MCA party igaya ikire ya gwajire obo maene me ya Gusii party ya UDA ya gwajire ne party ya tari UDA yoka nonye no ODM monto to basoka busonga bwatole UDA otigwe to basoka busongo ga to basoka nonye ndisabu nona matango tenene gokwana nga ODM ayeli tukeli gali akwera anye no bwa MCA lebwara babo gotanga siranga isiko
baretiro manga batakire kumutangaza ekia urende UP pati UPA nere kwatoro noni kana teneni yiga no baboli aboli banjali kana teneni abojali tabanga UPA igense kwera paka nona machari ngiro chanye karanga kakakanga egento gyatoirwa lakini kwatoro iganta ezenkote umurari tokana matanga itire abana bali bakweta umura bali bakweta matanga ali kinyomba cyagwe nyomba cyegereti abami ntaba emishimba bakitororo aba emushia buka bobo hatu kukwana nga ntuji nechipatikiti kyatoreta bakobo abi omonto yo maga kwana kurbonjali ore korwa se patiyo ense ga yambete kumoita ta ntuntu aligere ense ga kurera nankiki kwatora karuo mesi akaramu bana no negero keri ariko likyo bochumba bonjali yachiguru kya mwera rero tali kokwana no koboli ntwanya kamaroko boli ose ega ekiondo ko kya mwakera nane tike kagendera nene Beka mheshimiwa my whip Buronge Beka Buronge na ki telinga na toko kwana UDA gusi gose ODM gusi ominyokigwe omoikore gusi no yo matiagi na matiagi tarateba nga UPA utina nero igobono tiago teba nga UPA na toko kwana encheno yo UDA na ndiko ndane na kwana nganje UDA nchorire but also I'm supporting the ideologies ya matiagi nechingi ya chire yako totebika na ki you want to fix this country ono morali totaraji atambe talibo munno yo no mana ngamatiangi nati nene na UDA mbona ngotaro chiense ngamatiangi ta kwenda UDA ogenda soro chetentaimi tinda teba ngamatiangi ko na ki ko kani ngaki ngabugato le UDA ngwatema ngambati otebro ngabugato le UDA gusio kominyako UDA ge kwete igenga ngombe kwete amagejana ante torora pamena ngene bakolete kitayo tiganda ko tebi byame byonsi UDA na UPA ne byama oyo gakebeka buya matiangi nonye tari associated na UPA tari party leader tari kenda se UPA so matiangi tara kwa na party kyako tena nero e party yao ero asenge ngita manyiri na gioranye kwandra ndo sono kwa market aba musikachira no musike gekerage Anthony mwe kamwatebere nga yari korekana ngekiama kya UDA gusi kiagora gorire na inde ko bayobwa matebo tali ubuya ekindo che Beka Buronge ebyama byose ebikwete including UPA yoyo UPA yana including UPA moyo kera state ko terwa kera ebyama byose ebikwete moralia mwambi kwa ekiama kya UDA kirokene nabo kera atware umaarufu asigite angao isipokuwa gusi umaarufu ya UDA gusiga eranire inse that's a fact yairanira aronse neno mwanye bwati sirikuira nanse kyango support ngora ideologies cyo mwishima mali nonye osoro nonye monjumbo osoro no boli monjumbe Jafet they can tell you yes is only that umahete ekero rueta sokurubuna bono nchendwete gesu nse kwira na alinte bya bantu nga njugo cha na bakuminyoka gocha tali ekiama baminyokera gocha ninje bacha ko rumurayo amino murayobo ulyo barangiri iko gusi as a region UDA nkaite yairanira makalise. Actually, I want to give you a good example. ODM jakora grassroots elections. Ba kora grassroots elections chiabo. Ekara ba korete we watched ntu aligere na bya genderete. Tu aligere na UDA gakora. UDA was us. Ne wodi yane. Iyo tuweke mokia wata baskali batano. Members boga babe tito babiri. Baskali batano. Ne ballot box no yarenge. Only 2 people. Yes. Aya. We have only 2 polling stations. Kemo kiarenge nyangweta kendo kiarenge sare ekemo kire ba chiete araba kaseli ngantu maitigende kiga ase wodi ane chena ba UDA whatever mine UDA is because of lack of coordination and our leaders I can tell them na bongo tebanga ki iwabata service interests yani babata interest chabo boka banyene bali go promote chama barabuki baika igora banyole kiabo bachire. They don't care about the chama because no mikakati mbabegeti igoro ya chi grassroots elections ule chako it was poorly coordinated. Maskachira musapoti ekema kya UDA gusiga ekera tu achore twe achira ndagetobe witness nga ntwanya gwiziransa na barayi bali abanene kurugo ngagusi region yoka
nonya Nyamira kisi na Nyamira ngatorangire ngo abantu bari ba UDA nchutu isanse ntutagete gwake sabu naki toko ni chama yetu kuchiasa mwananchi osa agenda ye chama tonyebeke moyo until 2027 tiganda kugulira swali muno yo egerera ndani yonse specific mheshimiwa wa Kirage ari musani ona ama tukaitire yari gitkoreka nga asobora igwa Kisii County kwa very victimized yake asingenjo yekiamika kya UDA ekiagara nyota no musani bwo mheshimiwa Osoro kwa lenge sana at some point ni nkoroje nare gari yae muri Nairobi na bayishimiwa abandi abaga bari kaneti kuma ate ekiagara no rumurengo o UDA ndati kukwanira akire kiagara timoroji aye ni nkoroje kabisa mukaba basani gocha ogaikubo sana bukabuto kangaka rokende iko arochenga ebintu mbiro chikomisi kuruwa se county under leadership yo mugavana Moses Mbarati gochia sabantu bao what happened ukamanye ko tware a twist emolioka yemona seri swali elio inchamo no Moses Achira ntwali kero tuli rube shokos letter tokate burende abantu tebrisa babuya otwate dunga to report Nairobi tukachikoboli sababu nereri onde tachiti gotwiraniria tukateberende batwe chingaki toche twende ko bar in fact na rwetanga na Nairobi ganyora mbabu ati sababu ende onsi but this wali yao Moses Dennis abantu aba UDA twensi abarayaba twabere amo obosani isiko ye pati ntwa kabeira basani kurumaiga ande mbaro to meranete unachira bono nchina chete na chete ko mumera imeye chama konya tutaracho uruntu meranete komo tukagamba nere egento kyo kakiagerete kamba ko serwake kurwase chama nekero ya rokanete nga ngokurande egasi no mugabana wito Paul Simbarati gusiga oyo choretu ni kiama kia UDA I mean KODM ono barense mayazmio na entu tukaba ense ya Kenya Kwanza wono obo amate bwane na basikaba bande obo achite kubutuka sengencho na achite ku realizing bangere ko ntukuta mbali ko ndangire mukutano nga wono nabere mall asengencho ngokorega sino mugabana batirende nchina irane tenga bate yaya Governor Paul Simbarati nero mugavana Kisii County. Na nche no MCA okisusu. We katoisa anze nere torre na kitoko tokonyora nonye development iberesa to kuira abantu baitu mashinani because governor we kakolera abantu bageswegasi na ende ni nche representative yabo. Okay. Gamba koranga asenge ncho na ende no nyorete nga obwamate bwa governor no Osoro asikero kende mbwa chite bukarabu burukana gati yalia. Wono bukatonyora kuna nje bukanyora katikati governor no musani one Osoro no musani one lakini wonsi mbali guchiamu wono egatoka nanga na atigiru katikati ya nabanda wono egatigara inga ninche ngochora naki ngai noche ndatenene abantu bane bali bantu metego cha Kisii County ga bakonyeke gateba inchitigambo atige bana Paul Simbarati asengencho abantu bane bantu mete mbayirira magendro talina asamangane ibitina naende ogweta na kwabo no Osoro na bantu bande gaga chigatiaria abarende mangana ina chita kaira squeeze ndoja abantu mbiyabale naende nonye ngambo noenche abantu abonsi na kwa na Osoro na governor na basani bane okay so engakieli rivalry njarengo yebyama naende supremacy ye ngani ngo spokesperson ya gusi ngo romo nene gusiga ngo raikere president ngo rakoleke njarengo so otu aseretu kidogo asengencho inchena aseretu kidogo asengencho na rego korega sino Governor Paul Simbarati ande ngachora tigante nense memo ndara so nchense meli ende nakere okay musikombati na enda de kwara likondo broad based government serikali y'obwamo ODM UPA kiamo chionsi UDA serikali y'obwamo ngi yakonyiro mugusigo se ayuno murayi ora sabiri asitamu isato ngitore ko kirintu nege sakunga bono ntore ntobwate broad based government tubona chege ndonda ate kwanza ankora cha kera se county to ya Kisii manyago cha kuno mugusi no to ana Kisii county chonsi pikanya ngima serikali yega ya to mane gente ke gara ira chete agacha goswa ase Ruto akanyakoleta bona abantu abaiga bakarutaruta bakarosie serikali
ene serikali yachete goita mo Kenya na ande gacha goita chi county landa eden ko tevi mo komanya isika no na bana inchi isika mbamanyeti yes chi county Ruto ga ture bibesa biarenge county abo aka mioli beyonce pi kibese chiuntu ekere to gochibwati isitu aje umane like kisi bono to assembly iwatu 118 million Yes. ne chi county chions e county yoke taule tu chibesa Kisumu na re taule tu na ande we don't know ero inkiga kwa re taule tu chi assembly chions bichi kauru ebese biga Ruto ga iretere agachikobekera abantu ba protest government yaje tuma tiu sina puaete sa chirete na romanyete twachete moisonde wango iga anda kaimo kagatangasa gatebanga ebipara chipara no chiroje chipara bana akura chigabana anda chirania se national government ke bano tukali gukuminga serikali yache tukutuirani bano tukakali kuirana gochiari ngaki ya moi bano ntori bori kwa nyase kwa nyatua chire paka none binto toko karaba na inchi baro ngaki abantu abakole toiche pasali yoka e pasali kwanya toko ande kenyoro tuaro e pasali o mane tuakonya pakanza kamwana kali gatali kwenya na ande pasali yeito tuare kobeka besa nyinge etuare korangati atubeke aba ekonya mono chisukuru echichirange chigaloko awa local schools yes na jiyo kanya imwane bigabirwete mechi metaka binyore kende kyara chiri chikwenya gusaba kibeza kyarangi tobeka 3 million ya bulende ngababekere 3000 kero mwana kibese chiga ekatua chieti tokaeti tobekere budget bija kabisa ngabona paka bayibuli bayichiri chiform yes ekatua nyore tengeki ne kerie serikali na yabekere kina koti ya tukutire tatageti aba MC ego se county chiri pasari wono noroche kurwe serikali yaso etabano kurwa ka serikali akagaso etaka karo setu na lime chande ya ororo kande tiaro kuruma gabu tu akarure bija kabisa mechande etayo nonya na aba ige kere baso ete serikali bacha kitebwango ga UDA buna yaso etobogambi di yaso erete etamu around yeri entangani tu arwite pasari biasana lakini kurwa chitenga ka serikali akababu gatanete igaso bwengo mheshimiwa Maisibo Mbati bread based government kende nkeyo na faida teyo gojia segesa kugitu kimo gusi kwanza togo cha gusi gusige kwete piero ekyara pakanaro cheno ana moisondo soro kwana ngonde bwensi otali ko support Ruto nga nyombe iteri konyora kende oinomo gusi ugo kwana iko boli ole motuario wana takwatanga ntukusi ntoranya ora kene naki gusige kwete serikali yaje to mane okay Eba. bwatira abo oyo minto kariri kuri RTX pageto chiesere clip kyo mheshimiwa Silvano Susur ikiarenga kwana igoro ya magendera kuri national government na batari kubwate si serikali enene kanetwe e pare ina nyolete na ure tomo bunge geto murega abantu baisiko seba erie siasa yabe tenjira kanetwe e pare yende na nyolete na ure tomo bunge geto murega abantu baisiko seba erie siasa yabe tenjira gete na jide ngate yo mugami ngabano gusiya sarike kamatenga eron konye karan konya ndali ni buone katukalile budget akanyorange paranere bekire budget yasigete aiga gusi yaru setukwe tari jana ruse ni baruba ruse lakini jana asabede kabekwa mochengo gochia yora gochia suguta emine pare gochikobekwa etamak my friend injeni nkore ebu ni ntabori kura there is no problem lakini bona yoja yonte biga ngaya o karaira ngora o ngoma nyeto o gokira ngato gokwana nje tingo nyara gokira nje rantongire tinwa ite gokira onte binkiro onte binduare bono ngakio onte biga aule to mugusi tali andanye ulete koru osempo njaje ulete koru njabona ndo mheshimiwa Achira oyo gukwana no murayo munene kuri serikali na ekeraro chenga siasa ya chenjiri akaenda so munene bwensa kamutebinga nchibona ndoche ebintu bya chenjiri as a leader nki toko soma kuri asingane litangani genda ko tebinge pale ya gukwana eya begetu ine wodi yana yachete
kira wateba yora mbone chengo ibu etapaka Muticho Suguta imbone gweka ase wodi ya Muticho le pale italibona azitukoje kwana because ningi yoleteka twa ikoli kichikura ndoga nchena lenge kyama gya Jubilee gacha tokongeberera ngacha UDA nero maiti sawa ngaberera timo jumbo soro angaberera sa baina gokonye tuka bo MC tali era onkonyete nchena abantu bangakerete chikura nande gandu seti my witness umuntu rako tebi story ngonkonye to yonde manso nyo yongonye mweya because nere konyongire kensi kamoteka chitaye igore kero mumuro yalera mono ngacha komokonya ona ronjo kirote birenga nchana moko nichando teyo 2027 nekoleteki nero nto chitorera kingo gokonyo yonde 2027 nero so ekero twaleta te deputy president inga kieju manyata wa president William Ruto kamoleta paka maru and it was my demand kana to among the demands na mulikire tena waleta deputy president bugirango chiwodi chonsipi lakini Muticho ngwana kamoleto aka make sure nga omoleta roro kamoleta station ikuru kumaru kero twamoleto ntwa among the demands go wakera to chikura because sunanche I tried to sell Ruto sana wakera to chikura we have agreed go wakera to chikura lakini these are the conditions. Ruto gave a promise before travel president ngaki what you Muticho na leta watielami I'll make sure na wekile rami yororo ekuchakira mochengo soka yora soka Muticho soka paka Suguta na lia Ruto promise kana ngete libaga ngakuwa na nkaruwe bintu byane na ande kintu kya kabere ngamo request ngamotebia aiga sauti mugrange tokole memesi emesi yaito yakwamire mugondo yagirira bunenya sole yona yabire bunenya sole kwamete mugondo aka promise ebintu bire mweshimiwa mbati bakoleta bakaiba kibesa kurwa se county na lige nabachete ko ikoro India nabache ko igole factory aliko kunyangweta forest bamanyete baleko kora wash yabo bakaiba kibesa kurwa county insane no bakako account ine yabo giranga italia accounting kisi yarenge na serikali ne yombati yarenge ekera baleta ngatebia deputy president iyo tara bonole president bona ya a promise me na koira chikura koliale investor abeke forest iyo aminable mobu abeke factory yemesi egera bagiranga bakoleki bakonyeke he gave a promise the third thing it was about university a community jajite kerubulimo wa university eka 85 acres eka Kisii University ebeke branch yororo nera ka promise yakateba na kubeka iga kamikira shoba bekire funds e branch ya Kisii ile peak echake operate paka bono iga ngogotebia egento kere moskera ira former prime minister chitaka launch na okire ligena munane factory ya cheto ligena bachete ku ibabo mbati bachete ku ikoru India na mo governor lengo former ligena li twana ndia nagoika ngani lino bachete ku yogo simesi lino lindia nakora to dia sirete nyanja ndia nagoika na beroro sana imebosaigo university iyo omweshimiwa ole koro kumanso ni oyongo nyamwe ya begete 5 million yakagaje structure tangani akakora na akolete nyumba chance first ground floor chichake first floor koruelio one I blame muchumba one because tana kubeka pesa naone shiringi university yake ndeguru number 2 na kwa napaka na professor vice chancellor and be lack funds tabati pesa national government ya muri ne chibesa echiase a president bono lenge deputy ngaki a promise tinga kubeka ali chibesa roro so ekero a leader my MP akoimo kote banga nkaiba para nanda bakuna bakusi ngakiao cha kogenda saba kusia handa I'm sure let me say tinta itiko kwa number misquoted but I'm suspecting nga pali imbo njali ya ruete no ya rueta ai yako so itiboga yale ngeja itiboga timba dividends lakini na ikura ya so kuri itiboga yaka so ya so kuri tiwa samu yagao so ekero ngakiao cha kogenda sa igusi nge na ibete pali ikurusi when you are a leader you go unite leaders responsibility but there's one thing nanchete omushimiwa Nyachae I coordinated muchango yomo assess kuru ya nentara bo MCA nkaligania tukaligania bune community tukaligania Manson yonge gara lengo mujumbe Manson yakato request Nyachae ache kutochangera eso a primary school ena somete ekatwa mu request akatuma muswate yoko ku Grace Nyachae ekaro Grace achete nkarababo pole nkarababo kioma nkarababo wocha yani nkarora apake gwatu gegete amake gwali Nyachae Nyachae gale ku empower his people not kona chabantu bayamago which is happening now in the leadership ya bono ko teba
riswali nda tungiraniria ase ubwango ochinse kero tubwate discussion ingi chikari kuminyoka bagangu mitinga na ichigo chi nakoko tebanga generation change abete asensemo ya gusi mbuya nonye twani ko elect yabagaka kiagare twabugetinga twachoreke gorieke twensi ga yabo musike kirage yabo nyarebe na nyarebe chi constituency. It was a mistake. It was not a mistake. It was not a mistake. Generational change was not a mistake. But irende tu acholete the abantu batara mature. Nanda tebe some batara mature. Some batara mature because you can't be a treasurer or say a UDA. Utana ko old no mukutano yomo UDA. And I want to tell you one secret. Yes. No matter what to coordinate bloggers bagusi. No mogere. UDA on behalf of UDA. No mogere go coordinate bloggers ba UDA bagusi. On mogere. Tinde no one liet. Igomanya ki ntobo onero ko waka no chibese kurorali ocha ko coordinate bloggers be chama. So we have a problem with the kind of leaders to actually and such a kind of talk ngi naivete para kaida is careless talk. Niko na swali kwa MCA wa UDA, ni shida gani inawafanya mnasumbua wa Kenya? Nataka uniambie sisi kama Wakisii ni siku gani tutakuja pamoja kumalizia Osoro na Jafet and others kutoka Kisii wote nyumbani. Kitu kilifanya wasikuje, tumechoka na uongo. Yote lunga Yusuf Nyabanga kurumarani ndo chakare ko na Matiang'i tosha 2027 ni birengere biae Jackson Samoka Kuruirondi Birongo ward tigaba MCA abu atige komo cha UDA part na serikali okay bine birengere biae NR ndo chichi soma na chibachi negative na zote ko yugo jumbe nchigendrete gocha gendera kondikera Richard Mochoge ose nchena ngosaba mugusi tigatubwatiramo na ndo chago ntebye yes gendera kondikera chujumbe ndo chenga chinse chikare kominyoka kiandege ko mheshimiwa korwa chinse mujirikia nyalibari Masaba Musike Antonio Nkundi mujumbo wo mukoro muwaziri weche semyo mukoro Musike Machogu na oligiri gukwana bona kwenye nakirete kuruwe serikali ya bete ngango chinju ya renga karusiku bono kwanire na ndo kwanire Matiang'i ayo no murayo umunyaribari na kioro che birengere bya mbere bigore ngane kiagarateri bo bisi yatari ro mutandao kirasa ya kabisa mbia mano maralia seri swali eri itanga ni umuziki achira umaete meae gagogete ikoze pareki echiete boy imeae talinga ngosimpatiziare gosare ngretinga mbonjali rusiri ere ngosate banga yakwani ruange miaka usenere ero mogoko aya omusike osuru utambe kirago kwana tali gukwanira gushingima buga kwanda bugirango tomoya mauga igara si president elinde bugirango emese ebinde byose yakwa abereka gukwana onye bikale ko ba implemented ende bugirango ya mesire tiga amaana naringa ase research yane buno mulikia mangana nkwandiro mheshimiwa Osoro tanto meti na ende tamanyiti no ayo se ni manyete igo na aroche karo kendo ko egu award ngangati ya best performing MCAs ikabidi ngagenda kubwatie kare nkore documentary yabo nyabo gari nga compare former leaders bari ngororo asense mechi skuru tembe ko na chibasi asense moyo kwa achambira tembe kwa achagocha na bara tuwa shortcomings ya ngendo kire kire ko usino Osoro kya club ke bwata wanafunzi na tembe korora paka na rolira bari manyete bari akonyire ku rororo igonga tiga tomo flowers na kingo kweresa naki Osoro no mungaini Osoro tali muri abantu akorwanira tali gusi abantu akorwana nabagira abagiranga bwasa achirare igachira ere kira nyodira mi achire boe ere ta ko imubi because oyonde Osoro nabagupinga Matiang'i nabagukana Matiang'i asengento na ere gari girtia sare nguragirare abantu bae bali bamajorete ngonyora bare faida ku serikali eria yes that's why era tenga Matiang'i timu manyitingi omuntu manyite nuyu aseri swali yao omusike Ezekiel Muchogu former CS education ntwarenge nere amatanga ase wodi ya Kisusu na ende twagambete nera keigo ngararende kurwa mangana alia asukete gukura ase serikali kubo muwaziri kurueli gachietaga kira bono bwango igana arore chiclip chikoenda mitandao agokwana na inde obwate sirio mugusibono ase okobak Matiang'i ase kirengere kende kionse yaratware because na iwete clip ke mago tayo nga baikoye ba amwire
ngo support ba mugusi bono nere gare kwaje bagusi nga onya baikoye bamwire gotubwatisia intuntu wango mwana itu. I want to agree with him asenge nchono enche asenge saransite na bondo chenga abagusi around yewe katobege ntekemo. Okay. Obo mugusi negento kera tobeke aba botambe ngo tema tore ko beko bomo lakini toika kero kende twa gwera njira. But this time round na ro renjira nonye ODM yangere kugwa gusiga na ro renjira UDA nere egenda to kutrimboka gusiga na UPA UPA nero ngo Jubilee nero nenye minete nyamendi nonyo na kwana to ko manyamambi kani nga Jubilee na UPA abuna abana abam ande babu sangoro bero trochi omwelekeo igara no ali assembly intagara mbatevi kero tole gali assembly ote UPA na Jubilee igatuwa chetamo tukamanya ko bagani ngobana arige gwitwa nyayo Jubilee eta totabam na banta mo UPA na banta bam Gonarego kebeka boronge naki omugusio ndebwensi ocholire. Yes. Because inchonchorire nabagusi tinchorire na kabirende yose inchorire nabagusi bagisusu abari me Kisi County. Tuchakira mugabana Paul Simbarati nabarayi bande bonzi bagusi narore majority yatebiro mugusi go ikakoriki achamo. Igongo kirete macho gwase ngencho nere weso kire kubwatise bagusi bande nga umugusi go ikatochamo turuanire egisaku kigitu kyagusiga tobegente kemo so that na maambiende ne tokana nga matiangi nero tutangani timutwali matiangi manyinga mayaga yane umugusi wensi no hare igo majogu ogweso kikolia negente kia kwaro kinga twensi pia bagusi bali to chodre na bali to chodri onde bwensi obero murai tika tobegente kemo so that uchimutwalia tochigotwara negotiation powers chirego rubunegesa kukimugusi incha support. Thank you very much Mheshimiwa Kirage musikachira. Last year kero mwaka go chikoerera iga chiburaburu chikarolekana se ward yao ngaki omu women rep county ya Kisumu Musubati Donya alekorete birogo bya abantu bari babwato kolema ekariko ranga obuyambo arolekana wikire ripaka bono iga obwa matebwao mbwa itebokaira na mono mu women rep go sinki kiabete kero kini mugusina roraga nikumanya inchoma itetimbo atien problem no mu women rep. Yes. Igento musabirete nama ya akolegasi akolegasi akonya abantu bali bamwagerete chikura and I can support her sakara akolegasi akonya abantu chibere buru chiabete na ero manyete nga kichiabete because I was not involved and I was not invited mata sota chikirigo chi unabona njena lengo na ande na lenge na nyangusi njena Nairobi na lenge nkaigwe ngochale donya nabate namba ya nesini ngugamba tole ngolikira ndo ngechi message twagamba komo Donya is my personal friend lakini tanga akiriti simyanda ngoja ndi bugo bono ni kama naonyana kero ba chiya chiri kuburukanu abantu bali babwate tubonzipi bakabota nechisara bakairume ekero twa nanjina so kata ngoro president ngata ndababwa tu bairumotu basibu nkaigunga nande baitire magega ande bakande chibesa ngana ande batikukiro kubole ne kibali kutikirulende anye balenge abantu bale barwete isiko so ene scheme gete yalenge to stage managed because abantu balenge support asia bange balenga abo muchumbe yandebe iko lakini rende njira yabange tutwaje tukamanyike tukialenga ororo yende batero stage manager lakini ngefauleti. Okay. Yes. Tigancha kero musikumbati ndo chinge tubazide kange komichio katukore kiagara ndate ko bali bakamukwanira abantu ba Innovate Ward kuri ndeli swali nkubolire kwa jumla gucha somo Mbati Donya bakabwatirana no mu governor Simbarati bakaire birogo bagakora subwamo amu no senator katika bere bagaika bakaburukana naye no kwarenga se campaign hiyo nonye kwari kuri naye kirogo kyao bono bwa matu bagaika bogasarika squeeze ase mitandao ligeri WhatsApp ama tusia ababwatani badonya no kurama ababwatani be governor no kurama badonya mono gabo guchino senator tindiko ranga mpamubegete mono inubuna barai mugo advice mu governor na inde mwari wa advice namba badonye kyani nkoro chiko gwakira donye kuko kabisa kero chinga kitirichie chikura cyane kuri gigo pono ya ikiro ko bageka kwa beire donya no akuru ase e ward yao bonchara ditangani taraja stonya tiana kwani gintonkira nata kankwani chisa no tolenga itoje igore amachoko no nata kanda ranga ndeginto kirya amachoko kanda eta wate banga machoku ngento kirya ansira ko karanje na bongo kitesano munomukusi machoku
machogu omaetekere machogu age tuisiko aba abantu baito bakirete buna bakirire igoro yoruo bagwa kuisiko o maene tiga to kwa no maene kere machogu age tuisiko abantu bali bonsi pi basoge tuguna machogu yes bairani gwe serikali bonsi pi omonto oli isiko biye ka machogu arigere lina bokoranga machogu itere bona nkige ko aratanya koirani nere biye kole isiko njera banta yete machogu imokio moro kabisa ati die kiagara machogu nere no mogusi nari no mwana ito gusi ekiagara ekera abande bairani mogusi te yo no yo monye gutene nabori ngaki ekere kwairani okairani baba na mwamba okabage ntogete okairani pako mokungu ndo kale kostiali okamwage ntogete bakungu bonsi be babo ose nyake minja bale ko kubali ba minister charity bonsi kwa bairani kwa babe kirasi gite bana machogu yo itere abo gorio mora korere machogu nta daimo kio moro yeimo gitibuna ariga ati die kabisa kani aba usingo nyento ko ba mo gito nka koletiki keyo na ndo bo maene bo manene nobo anyomo gusitari gutwara monto bo gotine na igo barwanira moroche bono buna bono iga ebinto bigweta kuruna robi bia itagusigora bia tonya mata sabanta abaminto baroche mate ebinto byonse bigutwira bigweta igora bia tonya mata origere liro kagati ligere libana gati kaga kale mata ali omabi akati kaliga kalinga kasinini asageti giasuneka asa airport yasuneka lakini bono gendo orore isikitie kio karore egeti kerige kere kenene kiarosi gukiabeire suneka igera maticha suneka tegwete ne bikoli gete bigwecha kobe kworo asinge njo ninki mogusita iyo tobwato manene obwate chinguru ne chiaraira oraganda atebe ngaki abantu bane gamba migire igo machogu gotebia abantu baita bagusinga tigato baamo tokwa ne sauti ya mobuno mogusi na to choro mwana itoko rukumatiang machogu gale moyo piki andake ikomiale moyo kero monto kebe kere ko na ndende tangote omorali around ye iganye chikura chikale uchi wakumanya go chaya igatonya kwambori 2027 yes enchereria baikoyo bakapaka none getondo kiara aka around ye bitondo byansu bibo cha gotoka bire moja limechi moja chagusi kwa ikatome kishwanga bakire chikura ntoma etenga kiboika chimorwe na intwe namba ya itege ndai goro torale ngatu wakire buno muguzi abwe ene takoba kiara bagusitu ajairu na ande ntu agendo mokotano boikoyo tukaganda matiangi abamba alengo matiangi chenkora sensara tole na ere no nyendi dia kabeire kende mo siensiga etu anyorete nga baikoyo baitabete matiangi yani almost bonsi pi wetan bakaba usibare bakonya kuruta chinta choka bakonya kumuruta chinta choka bakaba chumbe bororo abachumbe bororo boli bakoranga matiangi nga Mr President naliga osorata aruke matiangi to nga Mr President nyakumbe moina ata komoroka nga Mr President mheshimiwa utare yani liswali lya donya amaina chisa chiangi elia to nyangerio hiyo barabara hiyo barabara walai ni ya Bonchari baada ya airstrip kuenda manyele kontevinga ipo siku ono mheshimiwa Ishmael Matundura omungu MCA buya kumuwona ya jiri abando jagale kondika pare na wera nyali bali na vera uno ya atiganda ko tebi pare macho wacha ageti barambo njari kurukuwe kona ya charamasha Gane gete ke parangusiere parangusiere lakini ikyo ko rusiri pare ya gusi kwa jera sei ngusiere abantu baya kwegerera ngusi broad based ngusi porogrange ko kolega uromo gusio ino broad based ngusi yako kolega Amarali Dennis egento naro drase broad based yero so ise ko usiga na batuta nyore kende bintu mugirango biragende ase broad based yero because rendo soro na tangaine no ari mubuko tari go support go zero no ari mutu kono onde tayo to bwaterende okotobeka mu kuno mugusi atebe na kende nyari bali kende bonjari kende mugirango onde tayo broad based ye naro rege okonya abantu baita bamate baito mata mono kubua gusiga bagirango bale bagusi bagirango bale bagusi kono abagirango rende nu igo mheshimiwa go interview mwe bagete lakini hata bagirango ase gusi bagirango ramese ase broad based konya ne chaire mono tiga ramese diga tukorega aki mbwata maswali amanga mange naenda maya lakini chinsa chiangire
Gochakira so mheshimiwa Anthony Nkundi Kirage igore ga courtesy of abantu bao bagisusu na ubagera toro mu MCA regardless of the challenges you are facing as the member of the county assembly imatemba gotegererete irango edaikeyemo ukwana na barabwa singa kinichia kiabo mbia mono moraliri tangani tigango akire mbia mono soko turangiria onye ndrichinsa chiatoka kona ngantu wako sori yake ndura kulera siasa ya ito ya Kisii County na bintu bindi twakwandra mangana matiangi na magendro makega mbia mono soko turangiria kagerete twakorire miaka 13 na chete kero kwarenge KBC alikuwa ngojeti 2013 gwikira wone kana netu omirane naye. Yes, I thank you so much as a recognize koba oyo mo basa abantu bali kwa rangiriga. Thank you. Na kiro kende nendo kokonyora libaga na ende ndake asa abantu bagisusu ndagete kubakira mbye mona so gonchora kubo mu MCA ase myaka 5 amagendro kurwa se county ya ito ya Kisii kora uno mo governor ito Paul Simbarati ntogendrete ko kore binto nonye to gokoro mwako yo gwechibesa bintu mbiro bike ntaraikirania ose county government ntaraikirania se chiwo dicheito mo especially gesusu ningendete ko suguma ebintu mbiro bigendete ko korwa mbiro biguchuko korwa weekend tutarakoro motinyo sita nkagerete nga chibesa chirito abekita se budget nchitumeke naende amagendro narro kana se wodi ito alia sentara akora nimanyite ninkore ase myaka ebere nenusu yatigaire nimanyite nga ntotaramo no botoereru erinde onsi aikirane asengencho agenda cheito chiri tuwa batebeti gose chira chirito alita semore ntochiga saine una county ya Kisii mbiyamono naende tigatutaramu agwikira 2027 ya saikarati. Thank you. Mbiyamono sana mheshimiwa Kirage umheshimiwa Chira ase ode yeyo abantu baba bamuticho nyatari barabuo kanga kerogende ndoli basani gose kanga kerogende tinkumanyiti. Asante sana kwa nangu na barabuo. Asante ntara kwa abantu bamuticho itagari ngo saba barayibonse people bacholera se county ya Kisii na gusiyagima banyale gotimisha gose banyale gwikirania chira chiri barwita 790 onye gwachole tukoro mo senator koro mo women rep koro mo governor koro mo MP koro mo MCA ikira ninge iri elikwa yetu na kwalire taba 90 ekine kyo kanda saba barayibonse bagusi na ndege ntonda sabe ntobese gotumya bonenga kiye ye campaign tyake kungina aba 90 toba bantu bari bagukwana umaene na ndege ntutonyara gwikirania kine kinda sabe na ndege ntungu saba bono iga ngiye gusiye yarorekanire neche yo kumuriro mono mo former minister of education Machogu mwarale rosokire kurunyali bali ogeta utangire kurunyali bali nimetenga neche beli birali nene gusiga tigango tukanya maberera onyenga kiye ne ya matiangi tigango neto support matiangi 20p enamite banga 20p ondete yo tigaranse inikirudingi ababo chabeti na babo suru tujite bakwanire ngoraiko tubatenga naki abantu amata balire mono obumaene balire mono kera kwaro paka state lodge ba erose iriyo mabei igonga konyora ki president igo chaga ya barangiri gocha bacha barara chi hotel chi batike chibesama bono banyore state lodge yabo ono toje to lose revenue babekire yabo mabei o mabei bono ige tije ngero mabei bono ige mutubo bento gwikira asenge chibesa chose pichi yakore ki chialigire iriyo anchango na intwe tuikuanane. If it means tobeke matiangi abe spokesperson yo musi ogotonya igora haria eze yategerera remember kero twakirete nyacha ikora 202 chance pi ekero nyacha chita isanete ekero serikali ya burkanete na rangiriti kwa ikaransa ase keki yale kobagwa akabage bintu iga tukanyora birogo bibere bitatu iga assistant minister o minister tukanyora birogo o board tukanyora igo ngatuizo ko kibeke ketonge kemo nduma itaka bagigo ngo tokonya bali round ye jiba igizo mba toet round ye tokonya bali at least kama kitole namba nato ngote matora stokonyara na ndito twale hopes ngana ki umugusi na bako be president asa abantu bande ba ward ya muticho mbiya mono ase okongali bagali gokole gasi ase myaka 5 ekitwa kwanete tokaikaranse mikutano tokaigwanana toka-identify chi project chionse pi muchiroche kole ngi mubate karamu negetabu maganda tokolike report card ngora ego ika 2027 mubeka max konyora max isanire mungire grasi kende konyora draisana morore na kimo gokora igonko basaba mo botoereru no molembe tokolera abantu bete gas na abantu bete amutije ndoko basaba support mo gabano ito Paul Simbarati gasi agora ningiya ekiagera enchire yago tacha epipe kurbosongo ga egera baralia bamete bosonga mba konyore bintu ga bya chaga ali mashinani tumo support mbuyale ebintu bira na mashinani salia abantu bete bakonyeke. Thank you very much mheshimiwa Kurumuticho musikombati kurubwa bumurenda
bantu bawo murenda bagutumire mara gatatu ndima yose ande bacha bagutumire yakane gusino bujumba kwa ndera ondie Bacha bakwa. kwa niranga murenda Mbia mano marari. Igoro yo kontoma bacha bakwa ne bokabanyana. Ono ngale torake. Ande no maite na bagukwana kurakwana bale bate ngumbati bana ebetereti okolega na akora muna bagani. Ganta ide litanga ni tebe nga mbia mano. Abagusiba minto bale matategarete mwansi. Taite nyirani ngambia mano ande mbia mano so wategarera kwende studio yaito ya Getembe. Abanta Getentebe umugusiye round yeye. Ntori kwa tema. Jena banda etenkwane kurwa nkora yane. Kiara buna inje ekera na chagete ko bolio bogambi tintemeti no mae to morali inje tintemeti inje na boli tinga teba nga ngekero kon kapwa tali malio kapwa na de nkaira igoli tanga na koira na de pakabon igon tuli ko chuga tema matiang ekero ko kairete abete president ngenta ka bere president chinyomba chion speech ya moitabire chinyomba chion speech ru na de kusaba abana baito bali batarabwate bitambulizo kero muntu tigamenya kabwateke pande mwakonda abana bali baokora fo bauchukole bilasi bili bibwana rate bwateke pado nyotora bwata aje bwata tiganya okumingana kibwateke pande getwale kaboko ike pande na kingubo yao to ika 2027 chukule chitokonya kubali nanki tokonya kwa ngainu ngatora abake ntoisa ini kende onde bwensho weta gusio teba ngaba gusi ntoisa ini torabake pakumu gusio itate na teba ngaba gusi torabake ngantoisa ini round yento kuchikobaru ngantoisa ini ntoisa ini nale usabakero motabo ateke pande ekiare kereto ko baro mogusi na botoro over kisa de Nyamira we are over 2.5 million bale moyo bantu bale mo to goja na bitondo bide birato ke ngakiyo twachire 2.6 igonale ko ira le abantu bantu binga ebitambulizo nechikurama tiankebe kerege ko ngokorera abantu molenda baminto je tigamba ira ngambe jama ekiara ko ngachikura ko rumwa gajagete konga tinda etiko brusi barusi rigoso no nerike ko kambera abante myaka merange bere tindi kemba naba ni na umoro chenga tali kemba mwachorete n'umuntu mwachorete omorenere lyuka anko bakera gambi yamana nali nyasaye tigaba bwati cyane kuba menta chinguru ningitemete baide kwa chagete buno mukansela igana ka na chagete buno mukansela yes kono ko 2013 goja na bonkire toro na bambege to ba to ngombati tuli kanyagera buna bono na chi tuburubo kandi ngagenda liyo tanje nyagitali morali abana atako etagikayamo ekene na ale kuchororo nyora barwaira ababande barwali to burwaira ubonde baburuka ina abarwaira abande ngateba nkoroshi nyagitali egwodie ngao bono liyo tanje bono iga ena roshi liyo gwodie nene eyabangina kando nabasacha kando mwatara liyo tanje bali motanya go chiomara legento kere liyo tanje na bekiro chinyagitali ningendete go chimproof na temere senkonyara na ne bintu ebinge amache ningenderete ko tema senkonyara amacha nyangiti ko babekerande pambu eri mwasaba mamaita bali banye saba weekend tu week skorbana ila ko bekwere pambu inko bekere suneka ph moroje na bachoreta amache igor bana inuga nya uph ko nyakamonya ondenga toraro siege tacho kiere ka karosi gara ege tacho ke ga karomara ni bana mangana imuri kombori bana inu bucha amache ko bucha kwe kaya bachore tu sabwe abana siasa omosike John Maisiba Ombati ward ya Murenda ime constituency ya Bonchari omosike Ronald Achira korwa Muticho ward ime ya South Mugirango amono musike Anthony Onkundi kirage korwa ase ward iri ya Gisusure meanyari bari Masaba constituency Bonsi nabarai bomugusi korwa ase county ya Kisii na butu abere tugusangana barwe mugoroba ya bono Ponyo ntiza chuko some message yao twasabira kwabera chinsiko chiaba chinke twabwa tumujadalo mutambe kulendenga ayanaro chinsa chiatu anchira gukwa na se studio nintu asensemo TV nae tumira nebono litukolinde wiki egocha ande chinsabune chiga tukwanire ayande aliatutungeti buna egesaku kyomugusi tosukatambe chikoraga chinsa nyina mangana magia senchira yobo ikirano bose ege karo chinsa nyambia mono sana bageni God bless you na ende tokonyora chingaki ntoche pia